Pagiramdam sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Di kaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante orog na sa laog kang Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Diyos marhay nagabi po sa indumatugang, luhod po ang gabos sa pagpamibikan oratio emperata. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan man nagnangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pagataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangiipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami nagimarhay na paraataman kan sa imong linalang, dai ay mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan at tamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian minan padosang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusogan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kaming minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugari sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please rise for Angelus. The angel of the Lord declared unto And Mary, she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngaran ka nama, asin ka na aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sa indumatugang, ngunyan, inot na Domingo, kan Adviento. Ang statuya pong mas intensyones, iyo po ang mga minasunod. Purpassing the PNLE, dulot ni Jolly A. Atun. Purpassing the PNLE of Kyla Marie Liron, dulot ni Joshua Eric Francisco. Purpassing the PNLE 2025, dulot ni Gian Isabel Marmol. Pasasalamat, dulot ni Jennifer Orca. For all the blessings received, dulot Carmen Dizabal family. Pasasalamat, dulot ni Charmaine and Ham Ron Civalles.
Pasasalamat dulot ni Andre Paineta and family. Pasasalamat dulot ni Antonio and Lilia JD and family for passing the Civil Engineering Licensure Exam. Dulot ni Jarius King Butin Zigara para sa espesyal na kaagadan. Dulot ni Lian Rico Obal to pass the exam of Gwen Maxine Onyate, Dentistry Licensure Exam, December 2025, dulot kan friends. Para sa kapayanguluan kan mga kalag, Marites, dulot kan Palma family. Artos, dulot kan Vargas family. Edelbert, dulot kan Yantos family. Lebrada, dulot ni Lenny Seriano. Banawaan ng Diyos, tindugpuan gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Happy New Year po sa Gabos. Happy New Year to Father. Ngunya na taon, bagong taon sa laog kan simbahan, we open a new liturgical calendar sa pagselebrar ta po kan enot na Domingo nin Adbiento. Kaya sa misang ini, iilawan ta po ang primerong kandila kan Advent wreath. Ang apat na kandilang ini, simbolo kan maabot na apat na simana nin pagpreparar. The first 2 weeks of Advent for the second coming, and the last 2 weeks of Advent for the first coming, the birth of Jesus. Hasin sa Satuya pong diocese, ang taon 2026, aapuduntang Year of Mission. Punanta ang selebrasyon. Ako untaan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ko'y pamibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa imong mga parasunod, ining pagmaot. Tanganing mantang nagsasabat kami kan sa imong Kristo na madatong sa paagi kan mga matanos na gibo, kaming mga kaibahan sa tuon niya, magin maninigo na mag-ako kan langit nun na kahadean. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataraman. Sa enot na babasahon, si Propeta Isaías nagsabi, manungod sa panahon ng katuninongan asin pagkasararo kan gabos na nasyon, sa irarom kan pagataman kan Diyos, inaapod ni Isaías ang banwaan nin Israel, asin kita gabos na maglakaw sa liwanag kan kagurangnan, asin magsunod sa iyang dalan. Himateon niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini ang mensahe na itinao ng Diyos ki Isaías na aking lalaki ni Amos, dapit sa Huda, asin sa Jerusalem. Sa mga aldaw na maabot, ang bukid na namumugtakan kan templo nin kagurangnan, iyo ang magiging pinakahalangkaw sa gabos. Halangkaw kis sa gabos na bulod. Ang gabos na nasyon maduruman, asin dakol na banwaan ang maarabot sa kamagsasarabi. Madya, magturukad kita sa bukid nin kagurangnan, sa harong kan Diyos ni Jacob, tanganing matukduan niya kita kan sa iyang mga paagi, asin tanganing maglakaw kita sa iyang mga dalan. Huli tamaluwas sa Sion an katugunan, asin sa Jerusalem ang tataramon nin kagurangnan. Huhukuman niya ang darakulang nasyon, pupulpugon ninda ang sa indang mga espada na magin mga arado, asin ang sa indang mga garod na magin mga pantakras na kutsilyo. Mayo ng nasyon na magamit nin espada laban sa kapwa ninda nasyon. Daina sinda mag-aandam sa pakilaban sagkod paman. Ngunyan, kapag arakian ni Jacob, madya, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Ako naugma kan ako sa indang sabihan, dumuman kita sa harong nin kagurangnan, uyo na kami ngunyan, nakatindog sa may trangkahan mo, O Jerusalem. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Ang Jerusalem pinatugdok bilang sarong syudad na masarig, duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Tanganing duman magpasalamat sa kagurangnan, susog sa tugon na itinao niya sa Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, ang mga trono kan mga hade nin Israel. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Ipamibi nindo ang katuninungan nin Jerusalem, maguswag lugod ang mga namumuot sa imo. Magkaigwalugod nin katuninungan sa laog nin sa imong mga kudal, asin katiwasayan sa imong mga bantayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Huli sa mga tugang ko asin mga kairiba, ako minasabi sa Jerusalem, ang katuninungan mapasaimo. Huli sa harong nin kagurangnan na samuyang Diyos, ipapamibi ko ang sa imong karahayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan.
Sa ikaduhang babasahon, pinapagaramdom kita ni San Pablo na ranin na ang panahonin kaligtasan. Sinasadol niya kita na magbuka halis sa buhay espiritual, magrayo sa kasalan, asin bilang akinin liwanag, gumigan niya to ang satuyang mga sadiri kan buhay ni Kristo. Himatayan niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaipuhan utubunan nindo iyan, huli taaram nindo na oras na tanganing magmata kita sa pagkakaturog. An sa tong kaligtasan, mas haranin na sa to, kay kaedto kan bago pa sana kitang magtubod. Lihis nan banggi, uya na an aldaw. Unto kunta an gibo sa kadikluman, dangan kuhaon ta an armas nin kaliwanagan. Mamuhay kitang matanos, bilang mga tawong namumuhay sa liwanag. Dayta pagsayangon ang oras niya to sa sobrang pag-urugma o irinuman, kapasluan o karigsukan, iriwal o ororihan. Isulot nindo ang armas na iyo sa Hesu Kristo, asin day nindo pagsunodon, ang mga kamautan kan sa indong laman. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyo kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Nagsabi ang kagurangnan sa iyang disipulos. Kung ano ang nangyari kan panahon ni Noe, iyuman ang mangyayari pagdatong kan aki nin tawo. Bago magbaha kaidtong panahon, an mga tawo, sige sanaan karakan, irinum, asin araguman, sagkod sa aldaw na naglaog si Noe sa arka. Dainin aram kung ano an mangyayari, sagkod na uminabot an baha, dangan inaranod sinda. Arog man kaiyan an mangyayari pag-abot kan aki nin tawo. Sa oras na iyan, duwang lalaki an magtatrabaho sa uma, an saro kukuahon, an saro iwawalat. Duwang babae an magtatrabaho sa gilingan, an saro kukuahon, an saro iwawalat. Kaya, magbantay kamo. Huli tadain nindo aram kung anong oras maabot an sa indong kagurangnan. Alagad sa buton nindo ini, kung aram kan kagharong, kung anong oras kan banggi maabot an parahabon, nagbantay kuta siya. Dainanggad niya tutugutan an parahabon na masalakat an sa iyang harong. Kaya, dapat danay man kamong andam, huli ta ang aki nin tawo, maabot sa oras na dainin do pinaghohona. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. There is something beautiful about new things. Gusto taan mga bagong bagay.
Gusto ta ang mga bagong gamit, bagong pagkabuhay, bagong pagkakataon. Dear friends, this is what the season of Advent offers. Newness. Kitang mga Katoliko, may sadiri kitang kalendaryo. Afuera kan kalendaryo sibil, kitang mga Katoliko igwang liturgical calendar. Ang sinusuy-suy ta sa kalendaryo ta, iyo ang buhay ni Kristo. Puon sa pakamundag niya. Kaya ang kapinunan kan taon kan Katoliko, ining Dominggong ini. Today we open the new year, the first Sunday of Advent. Panahon ini nin pagpreparar. Sa panahon po nin Adbyento, bawal ang paturog-turog, bawal ang pirming hugakon, bawal sa Adbyento ang nag-iistar sa diklom, nagpaparatago, naggigibon nin mga maraot na bagay. Sa Adbyento, minaduman kita sa liwanag, marigmat, tamadatong ang kagurangnan sa oras na daita inaasahan. Two images are presented in today's gospel. The first one is the time of Noah. During the time of Noah, you remember his story, the great flood. Si Noe, he built a great ark, sarong dakulang barko. Piguulukan sa kan mga tao para sa an barko. Wara man baha. Pero si Noe, padagos naggibo kan arka, mantang an mga tao, sige lang karakanan, siging irinuman, sagkud na uminabot an aldaw, na inaranod sinda kan baha. Wara sigurong flood control. An ikaduwang imahen, iyo po an imahen kan parahabon. Sabi, kung aram ko ta na kan kagharong, kung anong oras maabot ang parahabon, pwede po ba yan? Ina-announce ba ng magnanakaw, na nakawan ko po kayo ganitong oras? Ay ta kung aram pa sa nakan kagharong, kung anong oras siya sasalakaton, dahil niya papabayaan ang harong niya. Dear friends, this is also the invitation on the first Sunday of Advent. Bawal ang patulog-tulog, kay puhan muklat an mata, tamadatong an kagurangnan sa oras na daita linalauman. Kaya a few days from now, mapuon giraray kita kan pagsimbang gabi. Practice po iyan. Minamata kitang agang amay to teach our bodies, to teach our souls na magpuka, dahil magparakaturog sa buhay, dahil magsayang nin oras, sabi kan mga babasahon, andam, preparado sa pagdatong kan kagurangnan. Asin magayon po ang selebrasyon tangon niya na pagbubukas kan taon, dahil digdi po sa Diocese of Legazpi, igwa kitang espesyal na apod, digdi sa naglalaog na taon 2026. Aram ko, tanda nindo, nahaluy tanang pinagpiprepararan ining taon 2026. This is our 75th anniversary. Puon kan an probinsya nin Albay, ginibong separate diocese. Dati kasugpon kita kan Cáceres, Diocese of Nueva Cáceres, duman sa Kamsur. Kan 1951, isiniblag kita and we became our own diocese. Inapod, Diocese of Legazpi. It has been 74 years. Next year, 75, Diamond Jubilee. And we have been preparing for this since 2022. Tanda po siguro nindo, 2022, inapudtang Year of Communion. 2023, Year of Formation. 2024, Year of Participation. This year, 2025, is Year of Stewardship. Matapos na po ang satuyang 5-year roadmap. Pagkatapos kan apat na ini, dahil pwedeng nakukulong sa nakita sa sadiri. Kaya ang ikalimang taon, maluwas kita ang ngaran Year of Mission. Mission is a word that comes from missio, which means sent. Ipinapadara, sinusubol.
Kaya ngunyan po na Year of Mission, ang satuyang namumutan na Obispo Bishop Bong Bailon, may ipinadarang surat sa gabus na parokya sa Bilog na Albay. Tugutan po nindo akong basahon ang surat para sa satuya gabus. Namumutan kong mga tugang ki Kristo. Kanan kagurangnan na nabuhay liwat, nagpahiling sa mga disipulo na panunin pagkatakot asin daiaram kung anong sunod na mangyayari. Nagsabi si Jesus sa sainda, "An katuninongan mapa sa indo. Siring na ako sinugo kan ama, kamuman sinusugo ko." Ining mga tataramon pong ini, bako sana para sa mga inot na disipulo, kundi man para sa satuya ngunyan. Kita, sinugong banwaan, nakikihiras kita sa mismong misyon ni Kristo. Si Kristo na sinubol kan Ama na magbulong, makipag-ulian, magdaranin paglaom. Kaya, mantang nagrarani ang Diocese of Legazpi sa Diamond Jubilee, ika-75 taon, minalaog kita ngunyan sa ika-5 asin panghuring taon kan satuyang 5-year spiritual preparation. Ining huring taon, pinagmarhaytang apodon, Year of Mission, taon nin pagmisyon. Sarong maninigong padumanan, kaining halawig na panahon na nakaagi, na nagbago kita asin nag-adal. Sa laog nin 5 taon, ang kagurangnan, mahuyong nag-aantabay sa to, nag-aalok sa satuya na magsalingoy, pano nin pagpapasalamat, muklat sa estado kan satong simbahan, asin ngunyan, sinusubol kita na may panibagong kaimbudan. Ngunyan na taon nin misyon, iyo man po ang ikatulong kabtang, the third part, kan satuyang Jubilee theme. Pamilyar po siguro kamo kan satuyang theme song, biniyayaan, inaantabayan, sinusugo. Yaon na kita sa ikatulong tataramon, sinusugo, sent on mission. Paano po nagpupuon ang satuyang pagmisyon? Ang misyon, minapuon sa puso. Bago kita magsadul kan ibang tao, dapat nabagungo na kita. Bago kita magpasiring sa ibang mga tao, tanganing ihiras si Kristo, dapat si Kristo yaon man ngo na sa sato. Ining paglinig kan sa diri, ining konbersyon, binabayaan taan sa tong mga kasalan, pinapararom an satuyang prayer life, tinatanos an satuyang mga kamautan asin kaisipan. Sa pagbabago tapukan satuyang sadiri, an misyon minahiwas. Kaya ang pagmisyon pagmisyon sa sadiritang mga pamilya, pagmisyon sa pagtaraid na mga harong, misyon sa pinagtatrabahuhan ta, sa mga eskwelahan ta, pati sa mas dakulang komunidad, ining parokya, ang sosyedad. Digdi kita nagmimisyon dahil gabus kita misyonero. Salamat sa satuyang bunyag. We are all missionaries. Paano kita nagmimisyon? Kung ang sarong Kristiyano nagpapatawad, imbis na magbalos sa kaiwal, iyan pagmisyon. Kung ang sarong magurang nagtutukdo sa mga aki niya, manungod sa katolikong pagtubod, iyan pagmisyon. Kung ang sarong nagtatrabaho, pinipiling maging onesto, bakong kurakot, iyan pagmisyon. Ini ang misyon. Digdi nagpupuon ng tunay na pagbabago, digdi kita mas nagiging marigon bilang sarong banwaan. Kaya magayunon po, na pinupuunan ta ang taon nin misyon sa pagpuon man kan panahon nin Adbyento. An Adbyento, panahon nin paghalat, na pano nin paglaom. Panahon na nagtutukdo sa satuyang mga puso na mauton ang madatong na si Kristo, siya na minabago kan gabos. Kaya, sa pagsilibrar ta kaining taon nin misyon,
Iniimbitaran ko ang lambang parokya, lambang komunidad, lambang pamilya, asin ang lambang saro sa sato, digdi sa diocese, sa 5 imbitasyon. 5 invitations from the bishop. Number 1, panibaguhon ang sa indong personal na relasyon ki Jesus. Renew your personal relationship with the Lord. Ikadua, maghanap nin mga paagi kung paano dadarahon ang ebanghelyo sa indong mga pamilya asin mga komunidad. How can I bring the gospel home? Ikatulo, maugmang magsirbi sa indong parokya. Serve the parish joyfully. Ikaapat, makisumaro sa mga dukha, sa mga nagtitios, sa mga napapabayaan, a life of solidarity with the poor. Asin ikalima, nalugod ang satuyang buhay, magin sarong mensahe kan ebanghelyo, bago tapaman buksan ang satong mga ngimot. Such that we don't have to speak because our life itself is a witnessing to the gospel. Di ko nakaipuhan magtaram, ang buhay ko, pagsaksi mismo ki Jesucristo. Sa pagsabata kan diamanteng jubileo, magilugod kitang simbahan na pano nin biyaya, maimbod na inaantabayan, asin pusuanon na isinusubol. Si Kristo ang nag-aapod sa to, si Kristo ang nagpapakusog sa to, si Kristo ang minasubol sa to. Sa pag-antabay kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, lugod sa tuyang masimbagan ining pangapudan sa may mahuyong puso, uya ako kagurangnan, isubol mo ako. Bendisyonan kamo gabos kan Dios sa taon na ini nin pagmisyon. Pinirmahan kan sa tuyang mahal na obispo, Most Reverend Joel Z. Bailon, Obispo kan Legazpi. Hinguwahon tapo na masimbagan ang pangapudan ni Bishop Bong, day tapo pagsayangon ining Advent season, lugod makapagpreparar kita, tanganing paglaog kan 2026, tunay ining maging taon nin pagmisyon, pagluwas sa sadiri, ihiras sa kapwa si Jesus. Tindog po kita, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin na inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halos sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiis sa kut sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakad sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa akin, siya kaiba kan Ama asin kan akin, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga prophetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa paglaog niya tuungon niyan sa panahon nin Adbiento, mamibi kita sa satuyang Ama. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganingan mga namamayo sa kansimbahan, padagos na mamidbidan sa indang nangungurog na misyon sa pagharubay kay Kristo, an ilaw nin kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing sa banal na panahon na ini, magtalubo kita sa pagkamidbid kan presensya ni Kristo. Urog na sa matugang niyatong duka, asin nagsasakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an paghidaw kan sa tong puso, sa kaugmaan na nagdadanay malubos sa pagsunod kay Kristo, sa dala na sa iyang linakawan hali sa Belen, pasiring sa Kalbaryo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing nga naman nagihelang sa satong komunidad, mag-ako nin kusog asin paglaom ngunyan na adbyento, huli ka nakakaumay na presensya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing nga mga katuod niya tong gadan, makamati kan daing sagkod na kagaya-gayahan, kaiba si Kristo, an kagurangnan asin paraligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumunta kung anong parte pa kan sa tuyang buhay, ang kaipuhan ipreparar para sa pagdatong kan kagurangnan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Girumdumuntaman an sa tong mga personal na kahagadan, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji. O Diyos na makakamhan, pakihimatea an sa mong mga pamibi. Buksan mo an sa mong mga mata sa imong presensya. Ining panahon nin adbyento, lugod magparanisa mo sa imo asin sa lambang saro. Mantang hinahalat mi an sa mong paglaom si Hesukristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kanya Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atan sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami. Pakiakoa ining mga atang na dinudulot mi, hali man sana sa karahayan mo. Huli ta tinutugot mong maging mahusay, ining sa mong debosyon, ngunyan na panahon nin adbyento, papagkaniguan na inimagin para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa inot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inako niyang laman, inutob niya an katungdan kandaan na patakaran,
Asin binuksan niya para sa mo, ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niyang gayo ang nakaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, sa kaibahan kan mga anghel asin mga banal, sarabay kaming nagaawit kan sa imong kamahalan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubol. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa muyang patron, si San Andres Apostol, nangunyan kafiestahan.
si San Francisco Javier, asin Santa Teresita del Niño Jesus, mga patron kan misyon, asinan gabus na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Awiton ta an pamibi na itinukdo kan satuyang maestro. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Bilang mga kapwa misyonero, magpatinarauhan po kita nin katuninongan.
Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang satuyang pinaghahalat, ang nagsusubol sa to na magmisyon. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigunay ka magdago sa sakuyang aron, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Lord taban gabos para sa pamibi sa Obileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na winaras mo sa imong aki, sa Jesu-Kristo, sa moyang tugang, asinan kalayo ning pagkamuod, na pinalaad kang banal na Espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kadaan mong madato. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubukan mga banhi kan maray na bareta. Ini mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogonan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman, an biyaya kan Hobeleyo, magpukaw liwat sa mga peregrino, nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siri na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmaan, asin katuninongan kan sa mong paratubos, sa imo, sa moyang Diyos, banal sa paman. Ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, mapakinabangan milugod, ining mga misteryong samuyang pinagsisilibrar ngunyan. Nahuli ka ini, kaming mga naglalakaw sa tahaw nin mga bagay na kinabanon, gibuhon mo na mamuot sa mga bagay na langit nun, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos sa nagkapirang paising. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 46,093 pesos asin 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot man po sa 5,394 pesos asin 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,571 pesos asin 45 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason Naag Latore, asin Seminarian Junel Ramoso Argamosa, o ordinahan sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral, bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po ka mo na kaulangan, manuod sa indang ordinasyon, paisiyon po tulos ang Chancery. Siring man sa Disyembre 1, sa Good 3, aldaw ning Lunes, sa Good Miyerkules, magkakaigwa po ng Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Siring man ang nakolekta niya to para sa bulan ni Nobyembre, halos sa tada canisters, igwang total na 8,190 pesos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina ang tada canister. Tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ni Disyembre. Salamat po sa danin na pagtabang sa mga nangangaipo. Sa Disyembre 8, aldaw ni Lunes, iyo po ang solemnidad nin Immaculada Conception, ang schedule po nin Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Iniimbitaran po kamo na mag-attender nin Advent Recollection sa Disyembre 12 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang sa tung Recollection Master, iyo po si Reverend Padre Neil Jose Aranas. Sa Disyembre 4, iyo po ang launching kan Angel Tree Program. Ini po sarong holiday assistance program na makatabang sa mga beneficiaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo kaining program, iyo po ang mga PWD sa paagi kan koordinasyon kan CSWDO na halis sa iba-ibang barangay na sakop kan Legazpi. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Para sa interesadong maging donor kan nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga minasunod na anonymous. Duwang 5,000 pesos, 1,500 pesos,
1,000 pesos, Duwang 500 pesos, 400 pesos, 200 pesos, Berjuria Apinado 5,000 pesos, Marilyn Castillo and family 2,000 pesos, HG and Ian Peña 1,000 pesos, Juan 200 pesos. Salamat po at Diyos mabalus po. Danay na pasalamat man po sa Saindo Gabos, pati sa mga tugang tang kasabay sa live stream, ang mga naglingkod sa altar, ang sa tungkoro, ang live stream team. Salamat po sa presensya po nindo sa pagselebrar. Duwang petsa ang kaipuhan tungkusan duman sa anunsyo, not December 8, it's a Monday. That is a holy day of obligation, the solemnity of the Immaculate Conception. Masirimba po kita kung sa in kamo abutan kan aldaw na iyan sa in na parokya. But here at St. Jude, we have 3 masses on that day. 6:45 in the morning, 12:15 at noon, and 5:30 in the afternoon. Dangan, so December 12, which is our parish Advent Recollection, buotan na ang panahon na ini, tunay na panahon nin pagpreparar. And so we invite you for the recollection. There will also be confessions on that evening. That's December 12, after the 5:30 p.m. Mass here at our parish. Matindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa pagpuon kan sa tuyang bagong taon, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw bilang mga misyonero ni Kristo. Salamat sa Diyos.